বিখ্যাত émyé mílo appíngé kindagai, Oxom sé চাহ খেতিৰ বাবে বিখ্যাত। Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Ngo Pomi Doley Official YouTube channel sokké appíngém lékoda kumríksudungku. Odokké guys, ngo okolo dungan ngo video bitokumang émna nolu appíngé méla dungapé. To guys, ajjoko osubidha la ngo video bilamapé dungai. To appíngé méinsubila. Silokolokké mane continue pé émna médung. Édíko pakdakji chesta ye video bipé émna. Continue pé upload lamanggomsin upload pé émna try ye. To guys, nolum silo mane ngo ukum sop gítokgekula saha pagye, odokké nolum ajjoko léngkanye. Odokké to guys, kato ngo supak saha bagan arang sokké video sém arombo dubo. Odokké to katok lamko sin paktagbo. Ajjok paggela mane video sém arombo dubo na. Odokké pangna kuru dasin ulu pagla dung, odokké bulum sin ajjoko léngkanye. Odokké sé kato ngolukké saha. Oxom sé কিহৰ বাবে বিখ্যাত émílo চাহ খেতিৰ বাবে বিখ্যাত. Sé bulu bo na ngolukké siloké mane ngolukké besikoi bottoman bagan sé, hajun bagan paibo na, odokké to, némíng nolum ajjoko léngkanye, kapé kapé ngolukké sangém pagdakji, odokké okoko midakji nolum appíngém léngkanye. So guys, ngolukké saha bagan arang sé ngolukké एक गोली में दो शिकार émna, ngolukké sé katok saha bagan arang sé ngolukké guyé amíngé sin dung. Katok চাৰিওফালে letung. Abege dupabo. Kangkítoka aipé kangkandak saha pat sé, saha sém paglígai kanma, saha sokké sin niyom mote pagnam style ko dung, laksin porimama dopé papaye tini pat pé ngolu, laksin porimamlo septic dé adibo pare. Guys, nolu appíngé gílang, ngoluk hopé saha tíngkolo, nolu ngorké ngo sangém tíboye. Ké motalokké sin pangna kírém goktung. Ngolukké dekkopé pangna hin dungai, 12 jon 13 jon ko dungai émdak silo mane aput gíngap toma. Odokké pachjon soijon ko gídung, odokké nolum dekhaiye, bulum sin. Odokké guys, bulu ngolukké saha pagla dubo. Okolokké nolu yayo? Ramdhan Muktiyar. Ramdhan Muktiyar. Saha pakkol gídung ai? Pakpodak ye? Pakpodak. Pakpodak ai? Aipé pakpodak. Aida pakto. Odokké tato bíkké okolokkén? Tologíngké. Pakpodak ai? Sémpé pagla dubo na. Silo tani gíngap toma ne nolukké? Gíngap toma ai. Bojé konémpé katakai longku supak gítoma je silo. Pakpodak yayo? Pakpodak. Sémpé pagdak kato. Sémpé pagla dubo na, ulu paktakbo akke marokké sébul pangmada. Silo tani dé gíngap toma émdak buluk, party jum ko 10 jon 12 jon ko émpigela silo gíngap toma 5 jon ko gídung. Kato odokké silo pagam ison pagam maison kinmabo. Édíko pagdakji pagyebo nai nolu? Pangna ko pagyebo na. Ai. Silo besiko sin donyi ma pakpodak ai? Pakpodak. Podong ola pakpodak bon na. Donyi amílo tu paglangai mayo. Paglama. Oi ko mopoto. Owa, owa, okodém moyana. Oya, motom ya mit pandak. Dolo pang mopadai. Molík to bosa. Okom doge mit payan, okom tungge manyoyan, kumsina dok bisoi pan, kosin doge mit pan pan, nawang oma lamanggom, ngawa nokap gímanggom, ríksoye kumul adalai no. Aidunamna taulabo. Mojang, mojang. Mokin mana? Tatpo, taliya, taliya. Aipé mojo daiso, mokin mana jeno mojo dagamna. Mojo da baru, oyo da, oyo da matu. Aru ekbar ako molík pote. Nangong malai kapian, oiya. Asi leleng jengang kampa, geyu legengom, yere dungkuna. Tatpo. Wah, mokin made. Owa, mojong la tatpo da. Tayin main subilang. Nolu sin tatpo kamílo comment ko bibilang de, tatpo moda yayo bo ngolukké. Comment bibilang. Wah, wah. Tatpo dam nai. Ayo pakto. Ngosin supak pakpoi. So guys, ngo sin pakdung katok. Konéng tani appíng agerém gerkísupé lage, ngo silo sa pakdung, aipé pakpodak sa sé, odokké dekkopé ikabo ngo sangém pakkumala silo pakdung, odokké silo aipé ainé dinko je ngok sa pakdo so podo sé oligola. Pakpolidak dé silo. Sampan pakdakbo na. Ai, tukuri sé borti kabong supak sé borai lagiyé. Supakko pakyékubo na. Aru dekkopé pakpanam duda. Katok pagamison pagamnamaison kin. Supak bulu appí sé guyé dora sudung. Kapé nai. Mopé dora huda ung kidaga. Kosto dagai. Kosto da. Ajuko. Dora huda huge gerpai. Pagamnam appídém vitamin abbom dubo supak loge loge amma mílo mane pulidé jarsang gorma, émpil loge loge appa dak sémpé abbom dakbo na. Guys, sampan pula dubo na, odokké ngo kekoné lamsin dekhaiyé, aru mane bagan ektang kolo dekhaiyé. Aru sin mane bojémang sémpé itakbo na, bojégom ko imabo na. Odok supak ngo nolum dekhai kolo gídak. Guys, mane, ngo room topé gísaiku, émpila mane ngo pangmabo supak, odokké sé akon bagan sém dekhai kolo gídubo na supak. Odokké akon bagan sosin mane ngolukké émpé, alo kai ngolumpé, sa bagan arang so ngolukké guyam sin letung, guyam ngam kabege dukobo. Odokké sangkuru dekhato. Kangkano lidak. Sésin pakkano lung. Alam pagamnaison, pagamnamaison kinma. Alam pagampé mulai sémsin pakpaibo na. Silop alam pagamar manggomsin yampako pakpaibo na sém. Odokké kabege dupabo sémpida bagan dé ngolukké. Odokké guys, sémpé bulum nolum silokké video so dekhai pamna mane video sém bonaitung, odokké nolu appíngé kalík malík sukamílo ngok video sém ayang ola odokké subscribe bilang, odokké comment kosin bibilang, odopé ngo kinyé je nolu, ngok okai video ém kadagom na, odokké appíng comment ko bibilang, odokké so guys video sém sogolong madubo, odokké next video do ako ríksulangkupé, bye bye.